Poila no joto ani subscriber no hambai ba khulumung tini 23 tarik khana bongkha 24 tarik khana thik phurungni 8ta hingke nungui mannai ani ar kaisa channel katal kokborok koklam abo phasa ongkha kokborok kok channel khe rojak o channel no tanai lam khe rosinai kokborok koklam khe channel ongkha kaisa lama oboni bagang lam khe kajar kokborok kokmamang no sajaknai oro gai ongkha joto tini je puja khaimani joto 3ta jaga 4ta jaga bahai puja ni joto ang phunukni naitongdi khana thik phurungni 8ta hingkai ani ar kaisa channel katal no ang video upload ronai naidi chajak khaiba support khaidi himani ongkha chini kokbai khai loge rodi subscribe khaidi himani ongkha chini kokbai khai tisagoi tondi like khaidi himani ongkha yagrom di comment khaidi himani ongkha sungkondi ba sungdi ke share khaidi himani ongkha borokno holdi kenok chini Saraswati puja ko orni kaisa panda bai chung koklam salaimani in video ni last dio kesang clip kesa ronai khana thik phurungni 8ta phu hingka hingkai o video no pura nog nungui manai chung koklam salaimani nok chajak khaiba loge rodi tisai bo tondi yak bo romdi borok no bo holdi hingke sunggonui bo mano hambai jotono gam kwrung horgam naitongdi Saraswati puja ni video superstar phunuk jana pandal naidi no robbani sari superstar phunuk nai obje superstar ni bumung to saimeyako galai gam phung jang kai mondir angno no matai samaka phung matai basung naithok naidi matai phunuk nai tabang naidi naitong jongma do naitong jongma khai khaijak naitong jongma matai lam kore light rojak naidi light naithok ke ba Shib puja ba Durga puja hingkai chung jekono kaisa mane sini chung loboi po hindi ba je po hindi obo hai ke kaisa chung gan tamna nango aya diba okay tabok sini puja mongkha sini ni puja ni pujari po hindi panda po hindi bo sai khana nai nangmani kok nok khana di bobo hai ke koksa hingkai sini poila ni channel tini no first katalong nai ani channel ni bumung kha kokborok kok channel obono chung paltai ronai ang kokborok koklam hinai je accident roi thui ai phukaise bo bha khana sinai accident thika ai tingja ga accident ongkha hinai kene obtero no tawa kokasana musu obo kaisa actually mane chayano dikha garjing mo kaisa mane naikol thai tongo mane basabuti bo thangbo thangim oto naikol thai tongo ge basabuti bo jodi obake garjing saibare খুব নাখল মারো হামিয়া ফেলিব পবাই তাক এমনি পরিস্থিতি চাইয়া সি দङ যত এবং মানে নিজেনি গার্জিং ছাগই হিনি নাখল কাঙ্গাই অনেক জাগো je takto social media ni sal bili no ke youtube ro chung nui to sudu thikang sini tipara satipara jogrok thimeni salarok bo bike khikor buri rung ma bo khai